tes. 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 Shalom. Sian hami saluhukna perhaladu padita dosituata pasahaton molate di haronida mangdok dainang suang songuni na poso ni huriatta nama dohoti parmingguon sedarion tuhatta ma nama masu selamat hari minggu ma di kita saluhukna. Hamuna ruas ni huria na hinahurongan di debata horas ma di hita salutna inuji ma debata amani tuhatta Yesus Kristus na saya totong mangaramu daging nang terhita di parmudu-mudu dong guluta sian ari tuari dohot tiki du tiki di patuduhot doholon rohana itu hita nuaing bongutatta ma minggu parningotan ari hasa saur nito di perbadia manang pesta kosta na perjolo marhite topik mangulu di bagasan todi ni di bata atong tapuji ma guarna na badiai martangiang mahita di bagasan sohat tabit. Barede mah kita.
mari hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni to di perbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Songonon ninna Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu, rohanai baru, dohot tu bagasan ate-ate muna, jala usatoku do rohabatu siad daging muna, jala lehonokku Tuhamu, roha namar pakilalan, jala lehonokku matod dikku tu bagasan ate-ate muna. Aku do membahesa, asa marparangi hamu di bagasan akka patikku, akka uhuppu, radu tamuna, jala patu pamuna do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami hodo madundangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam mari hite-hite to di perbadia saibuhai marohanami asa ture parohaun nami mari hite-hite to dimi asa to tonggo dame rohanami makalasson hagugun nai mari hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita. Tatangi homma patik ni debata di pesta parjolo parningotan hari hasasaur nitu di perbadia sadarion iman atas tersurat di Psalmen 2 ayat 10 sada. Oloi hamuma Jehova dohot biar niroha jala marulu polo mahamu huhut akka hitir atau rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata. Ale Tuhan debata, saya pergugur memahami, mengulang menghumbar tempat ini. Amin. Mari dihita. Sesungguhnya
poti madosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang hodo na patupaon hasesan ni dosa dihami halak nadangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya si maroham dihami akan mangarsakon dosa nami. Saya sahabi matu bagasan rohanami hasesan ni dosa nami. Lehom matu hami todim nabadiai asa unang ganggu rohanami diasi ni roham. Alai asa hot rohanami marhapur seaun lahom manggutapon nasa dosa dohat roha purtibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho gabi pelean na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Isebe mangaluhon akan na pinil ni debata. Debatado nama mitori. Ise do nama dabu uhum hamagoan. Kristus Yesus do nang mate. Alain dada holani. Nang mula mangolu do. Jada disiamun debatado ibana mangod dihon hita. Hasangapon ma di debata na di kijang. Amin. Mari dihita. Tatangihon ma hatani debata turupuk ari Minggu Pentakosta na parjoloon ima natar surat di Yohanes bindu pitu mamuka sian ayat 37 rodi ayat 30 sia a tajahama marsika sori dungi di hari pesta na parpudi nasu mangapi jongjong ma Yesus disi di pagogo masuarana madok molo adong na mauas tuau ma ibana ro minum Songon na nidok ni surati aka batangay na manguludo mabaur siya na porsea diaw. alai taringot tutu di ido di dok hata odeng ima sijah
loon ni akan nagabe porsea di ibana ido sahakna mertua do akan natu mangihon hatani di bata jala na upyoksa. Amin. Maredi kita. Hatidakum maha porsiau tai songon nati hadidakun ni dong atas saha porsiau bisa dok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosa natu mapalagi dohotanu au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai imana tiunis Maria nagabe-gabe asyat di barbelia adorang sahabuan ido tuhata natu mau nabirlit di pangumuman di 100 nama terpajal di bana di hauk narsila natu menuturu intanu namula manguru di hari paturuhon nama naik surgo lahu dulu siami di bata Jehovah amanai pargogo naswat dosani di sima ibana paimba muda sogo tutanon manguhumi harak na mangulu dohon namate au porsea ditodi parbelia jala adong sada huria na balia huria hatopan ni halak Kristen akan na balia doho di hasan di dosa doho di hatai nama do mula manguru sogo daging ni halak na mate doho di hanguduan na sudah. Amin. Tapi ge mati ting di minggu tas sadarion. Titing Minggu 5 Juni 2022. Di Pabotohon tusude ruas ni huria saleleng masa pandemi COVID-19 titing dang pola di jahahon sude. Naparjolo kota hudulan ni ruas. Hobbartu haputusan ni sermon parhalado HKBP Cipayung Cilangkap di hari Selasa tanggal 9 Mei 2022 mamukka sian hari Minggu 22 Mei 2022 kuota hudulan ni ruas gabe gokma 100% ima sabangku opat talak alai hot mahita manghiuton aturan protokol kesehatan saliling pandemi COVID-19 adong di situasi PPKM manang hut paimahon buah-buah sian pamaret tata. Nomor 2
pesta parjolo parningotan ari hasasaor nito di Perbadia. Sadarion Minggu tanggal 5 Juni 2022 ima pesta parjolo parningotan ari hasasaor nito di Perbadia di patupa huriatta do parmingguon songon nasomal ima opat tali. Tolu pesta paduahon parningotan ari hasasaor nito di Perbadia. Marsogot hari Senin tanggal 6 Juni 2022 ima pesta paduahon parningotan ari hasasaor nito di Perbadia manang pesta Pentakosta paduahon. Di patupa huriatta do parmingguon ima pukul 10 WIB. Alani hupangiduhami matu sude ruas ni huria asaro maddohoti parmingguoni. Opat titing naing marbagas titing parjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongas sarepeom ma ima Yerni Odia Rahayu Boru Sitanggang ruas ni HKBP Cipayung Cilangkap boru ni Amatta Riwansyah Sitanggang doho tubu ni Inang Nurhawati Boru Malau Sian Huta Jalan Wirakencana 5 Cilangkap nomor 8 RT 3 RW 2 Cilangkap Jakarta Timur masuk sektor 7 dohot Orwana Seven Boy Hendro Manurung anak ni Amatta Wilson Manurung doho tubuni Inang Valentina Borunapitu ruas ni Huria HKBP Maligas Tonga Resort Tanah Jawa 1 Sian Huta Maligas Tonga Tibaan Dusun 1 Kecamatan Tanah Jawa Kabupaten Simalungun Sumatera Utara. Ima di hari Sabtu 25 Juni 2022 pukul 10 WIB di Gereja GKPI Maligas Tonga Resort Tanah Jawa 1 Sumatera Utara. 5. Tok-tok ripe renovasi gereja. Di Pabotohon tu sudah ruas asata pasahat ma gugu tok-tok ripe 500.000 rupiah per keluarga. Dohot yana kota naung karejo songon partisipasi lau mendukung renovasi gereja. Jalan yang mardalam ma proses renovasi marhite na parjolo papidahon bilut parhobasan atau konsistori. Tu sebagian ruangan di aula lantai 1 dohot na papidahon kantor gereja tu sebagian ruangan di aula lantai 2. Panitia pembangunan dohot parhalado tong do makirim tuakka ruas na makilala di pasu-pasu ni debata asa anggiat nian ukap rohana gabe donatur diduru ni kontribusi naung ditotapon. Onom basar seksi paropuan. Di Pabotohon tu sudah ruas mamuka sian hari Minggu sadarion tanggal 22 Mei sahat tu hari Minggu tanggal 7 Agustus 2022 godangna 12 hari hari Minggu. Tarlumo bima di mingguon pukul 6.30 dohot pukul siawib seksi paropuan naik patu pahon basar jala hepeng nani dapat nasida siani naik pasahaton nasida ma songon sumbangan tu panitia pembangunan lau pakeon mengurupi tu biaya renovasi gereja. Alani hupangiduhami ma tu sudah ruas lau mendukung basari marhite naukap rohana menyubak ko sipanganon sinumon barang souvenir na naing sigadisod di basari manang gabe panuhor di sipanganon sinumon dohot akana asing na digadis di basari. 7. Partangyangan patanakon hatani debata ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor. Hobar tu program ni tahun kesehatan HKBP Cipayung Cilangkap di hari Sabtu tanggal 11 Juni 2022 pukul 10 WIB di patupa huriatta do partangyangan patanakon hatani debata ibadah pemahaman Alkitab keluarga per sektor. Alani jadwal ibadah PA keluarga per sektor di hari Sabtu 20 Mei 2022 ima sektor sia 10 11 dohot 12 upangi duhami ma tu panitia tahun kesehatan dohot paralado sektor ta asa paingoton huhut manogihon ruas maddohoti ibadah PAI.
walu bulan ibadah minggu keluarga. Hobbar tu program tahun kesehatan HKBP Cipayung Cilangkap alani di hari Minggu nanaing roon Minggu tanggal 12 Juni 2022 di Patupama Permingguan Keluarga per sektor IMA pukul 6.30 WIB sektor 9, 10, 11 dohot sektor 12 pukul 9 WIB sektor 1, 2, 3 dohot sektor 4 pukul 13 WIB pelajar sidi dohot keluarga pukul 16 WIB sektor 5, 6, 7 dohot sektor 8 sia pertangyangan sektor di Pabotohon tu sudah ruas mamuka sian mingguon huriata patupahon pertangyangan sektor secara tatap muka alai di gereja ma jo di Patupa alani di hari Kamis tanggal 9 Juni 2022 pertangyangan sektor secara tatap muka pamuhai di Patupama di gereja masuk pukul 10 sia 30 hupangido hami ma asarohita maddohoti pertangyangani nomor 10 kor kategorial di Pabotohon tu sudah ruas hobbar tu haputusan ni sermon parhalado di hari Selasa tanggal 31 Mei 2022 mamuka sian hari Minggu tanggal 12 Juni 2022 huriata dang patupahon kur secara virtual jala di paula mamuse kur secara tatap muka alani diganu permingguan saya majo holan sadakor nama redde jala di Patupa seksi musik pe jakwal nyaka parkur nanaing maredde di permingguan hupaboton hai mamuse ya akka parkur na boy Patupahon perguruan di gereja ima akka parkur nanaing markur di permingguan naing ro hobbar tu jakwal nadong laos hupangido hai ma tu sudi parkur di tikki marguru doho di tikki maredde di permingguan ikom memakai masker nomor 10 sada sumbangan alat musik elektrik di Jalo Huriatta do sada sumbangan alat musik elektrik ima sada set gitar bass elektrik rap dohot monitor bass ima sian keluarga nyonya Rikelina Napitupulu Boru Ambarita sektor 12 dohot keluarga Niko Nenggolan Boru Sian Turi sektor 7 Huriatta pasahaton mauliate tu keluarga nasida jalalam di pasu-pasu Tuhan ma nasida 12 hata mauliate parhalado ni huria pasahaton roha mauliate tu sudi ruas naung pasahat sumbangan kontribusi sumbangan donatur tu renovasi ni gerejatta songoni nang tuak karuas naung pasahat iurat tahun sayang giap ma lam di pasu-pasu Tuhan hamu saluhutna 10 tolu amplop persembahan awal bulan di permingguata sadarion tanggal 5 Juni 2022 papungu amplop persembahan awal bulan dohita jalata pasahat mayan non dung sidung jamita tujoloni langgatan songanima titing dihita tabegema kor ina narwastu secara virtual.
Marede mahita. Dame na sumurong siyan saluhut roha, ima mangaramuti, ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus. Amin. Tuaka na tongon madohoti parmingguan di Jabu, manang na di dia pehamu hupasahat ma sianon selamat hari Pentakosta. Barita nauli nagabe ojahan ni Jamita di Mingguta sadarion ima namarguar Minggu Pentakosta na parjolo. Dienet ma sian Rom bidualu mamukama sian ayat walu sahat rodi ayat 10 sada rum biddu walu mamukama sian ayat 2 sahat rodi ayat 10 sada. Tapai huti hutma di bagasan rohatta songonon ma hatani di bata. Alai daktar halomohon di bata akka perruha daging. Alayang gohamu dangbe di bagasan dagingi, di bagasan toddi do, molo tungtutu toddi ni di bata maringanan di bagasan hamu. Alai molo so toddi ni Kristus di colma, dang Kristus napuna ibana. Alai molo Kristus di bagasan hamu mangulu do toddi alani hati goran nang pemate pamatang alani dosai. Alai molo maringanan di bagasan hamu toddi na manungguli
Yesus yang namate sadok panguluan ni ibana naung manungguli Kristus Yesus sima nang pamatang muna namatei hinurkon ni todina na mangingani hamu ima sahatna didok Yesus tu hita na martua ima naulo manangikon hata ni dibata jala mangulakon di bagasan ngulu sigano parit. Hamu amanami inanami sudah hita dongan sahaporsiaon na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Jot do hita mabege manang manuton di televisi berita dari tu halak namanikot bunuh diri. Seorang ibu membunuh anaknya 2 orang dengan racun. Dan kemudian si ibu meminum racun setelah ia membunuh anaknya yang 2 dan ia kemudian bunuh diri. Sahalak anggota polisi itebak inat tanah dukoni itebak ibana sadiri si majujungna las mate. Bulan nasalpo sada ina tong bunuh diri di daerah Sumatera Utara. Seorang guru SMA pegawai negeri ipamate anakna dukoni ipamate bana dirina. Banyak orang bunuh diri hamudongan. Buasa ala dangtod dini di bata maringanan di bagasan dirina. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus 10 hari nasalpo nakko Tuhan Yesus tu banua gijang tapes tahun. Hudok do di jamitaku Yesus naik ke sorga, dia mempersiapkan diri agar semua orang yang percaya kepadanya masuk sorga. Hamudongan agar namar lapata daksude celman na persiatu Yesus bongot tu banua gijang turpukon nakin madok molo daging do maringanan didirita molo parroha daging do hita tu hamatiyat do alai molo tod dini debatado di bagasan hita tu hanguluan hamudongan molo bunuh diri halak ada proses. Adong ruas su tiki diri jawau neng bunuh diri ibana diinum baygon mugap ma terbereng keluarga ma tolong ma ibuat rumah sakit saut ma sudat mate hurang gudang ra baygoni hamudongan salinari hudok kan halak na bunuh diri ada proses. Alai na humibat hamudongan molo hudok merhiti langgatanon boido adong ruas ni HKBP Cipayung Celangkap sedang bunuh diri tanpa disadari. Boido hita nuaing nomor minggu di pukul 0 sion nadong ditoru dok, nadong di balkon tanpa kita sadari, kita justru sedang bunuh diri. Siapa menduga salah satu dari murid Tuhan Yesus di dalam perjalanannya yang setiap hari mengikut Yesus, mendengar firman Yesus, mamereng akka halongangan nabi nahen di guruna. Ternyata ada yang mati karena bunuh diri. Jala hampir sudah mati karena mengikut Yesus. Alai si Judas mati bunuh diri pengikut Yesus. Tiki hubungan rombongan Holy Land tu Jerusalem 12 halak lansia pas 10 tulu au. Udah di Bandara Internasional Soekarno Hatta kita ada 12 orang. Ingat
murid Yesus 12 orang, ada satu yang bunuh diri. Is anyone in our group? Is Judas Iscariot? No, pastor. Okay, I will see. Saya akan lihat, kita ada 12 hari. Ala hudok sokoni sudema burju selama 12 hari. Berusaha unang adong nagabe si Judas Iskariot. Hamudongan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus dito nakin dison ise na mangulu di bagasan daging sa sitong na tu hamatiyat do ngulu nay molo tabering di ayat 6 ay hamatiyat do harohaw ni daging. Alani hamudongan dito do ise na porsia tu au mangulakon sudi na hupangido masuk matu surgo naso mangulakon masuk matu api neraka. Di ayat 10 tolu dito ay molo marguru tu daging marparange mate mahmu. Ayat 10 tolu 2 ayat dung turpukon molo marparange daging mate mahamu. Asa ise jolma na mate masuk tu naroko dang Tuhan Yesus pamatehon ni ala hita sadiri do pamatehon hita ala dang olo hita mangulu di bagasan todi. Berarti apa? Kita membunuh diri kita. Ay mulutik kimar minggu jok do pinarohaon ise do sa sitong na tanpa sadar sedang bunuh diri. Proses hamudongan. Kalau sedang ibadah, sengaja pergi ke toilet karena merasa jenuh, Anda sedang proses bunuh diri. Alam molotod dini di batado, songgop di bagasan dirim, dang ulah honomwi. Ise na marbete-bete, dung hudul di permingguan marbete-bete. Patang so di bereng, adong nasala di tikting. Marbete-bete. Anda sedang proses bunuh diri. Hamudongan. Ala aha molo colma nani songgopan ni todi mardongan halabohon. Nakin di bulut tuar pubasan rosa halak situ amang itu tutup altar salah amang. Enak nani songgopan ni todi mai. Tabu paingoton. Alai molo manguli bakas adeng. Ayah adu tik-tik tahun. Saya ulat terus itu marsalahan. Ahadulah hamu ikatori. Todi ni begu songgop tiba anak hamudongan. Kan itu. Alani hamudongan siapa yang suka mengintip-ngintip kesalahan tapi tujuannya untuk menekan todi ni begu. Tapi siapa yang suka mencari kesalahan tapi justru niatnya untuk membuat yang terbaik. Ali dongan, uberenggon songon nau pasdo, perwahod dah, itu cantik matong, kada dong. Ekelmi, saya rebigu ubereng, onggi todini bigu do nama dokoni. Ekelmi hurang pasdo, bereng jo di ipommi, adong aha, adong sayur daun ubi, nah, di julu kan. Inahan na menggadis sayur daun ubi kan dong. Mekel mahitak dongan ulang jo mekel hola jo hutupudi kumur joho itu disonggopan di todi kelbi ngarowaho bereng ni pembi. Nah hamudongan kita tanpa sadar hamudongan kita berjalan sesungguhnya dalam tuntunan todini portibi manusia daging. Alan 5 hamudongan salani hari hudokon ise jolma disadatiki naso masuk tu surga bukan Tuhan Yesus yang membuatnya mati dan tidak bangkit lagi. Alai kita sendiri do. Alani jok do hudok
praktis. Saya tidak mau bermuluk-muluk berkhotbah, yang praktis-praktis saja. Ise jolman nahulit, mangulu di bagasan daging be. Adong do hepengmu, aletung las manuhur basar peho ngatulu hali lakya. Hati-hati hamudongan, Anda sedang bunuh diri. Alam moloro Tuhan Yesus haduan di harajon nai. Satabi amang tunarok ko doho. Buasa ay huli musun. Adong do hepengmu. Lasolo doho nang gusahali manuhur tiga-tiga ni basar. Sederhana hamudongan. Tidak perlu harus membunuh, tidak perlu harus mencuri, tidak perlu harus berbohong. Sederhana hamudongan. Omma pada teludon saya terus tu basarin nak. Kan doa khotbah praktis. Mau di gereja asing datung songon di jamitakku hamudongan. Ala lima hamudongan. Ayo isi hamu nahudul nuaing takya manuhur tung sehali. Anda sedang bunuh diri. Aladi mersiguluk mahamondon bican inahanna tabereng magojo inahanna. Mertiga-tiga nakin huborok kami salat. Berhalau salat habis hamudongan. Jadi hope abang ngeberita itorturan non ta. Hido. Hope tulang sairun itorturan non. Kan itu kan asing mah. Ya, makanya saya selalu mengatakan enggak usah kita cerita di luar. Cerita di sini aja hamudongan. Isena soolo manggar kontribusi renovasi gereja. Mungkin terlalu kasar saya mengatakan Anda juga sedang bunuh diri hamudongan. Ya, benarkah tak sanggup kasih 50.000? Saya sudah kasih contoh dalam warta ini. Kontribusiku pehu cicil do, bukan sumbangan. Holan patuduhan ayo paditat tapi cicil do si 500.000 hamudongan. Asa orang manol solih hita. Dung bagak gereja tahun di teknisi amang situa mohan turnip. Bagak manol solih mahita agujo nanggo liper suadok kupain. Hamudongan itulah. Kalau orang hidup dalam tuntunan roh, sonari hita mardingot di pesta hari hasa sahur nitod di perbadia songgop tu hita puasa pola ikon di paborkat di batatot dinai ala portibion gok dope hagugoon nalako manikai roh hado pikiran ni colma na porsia tu Tuhan Yesus. Nang di palipe lakana ala di Roma tot di perbadia. Amu dongan molonunga songgop tot di perbadia di hita, kita pasti akan dimampukan untuk terus melakukan yang terbaik. Dia mamuse contoh na praktis-praktis. Nunga hudo tulu minggu na salpu. Hamu ali ruas ni hagabe cipayun cilangkap. Ya tapaki bima tim tahun kesehatian 10.000 do. Isena so sanggup manuhor. Ipangidu matu panitia sebutkan nama pendeta Lundu yang akan bayar. Au pitu tolu. Mulai berek kamu merpinau noaing holak kubuk ke jubahon ngamerpintong di bagasan kemejaku. Ya. Kenapa hamudongan? Saya ingin hidup dalam tuntunan roh tahun kesehatian. Merjamitau mingguna salpu di GKPI Menteng. Bah, pinapa itu amang tahun kesehatian HKBP? Maksudnya apa? Sehati sepikir dalam satu kasih, satu jiwa dan satu tujuan. Kita sudah diporak-porandakan oleh pandemi. Hamu pe perbusik. Mulai mingguna roh merpibi hamu. Sebutkan nama pendeta Lundu, minta sama tahun kesehatian. Molo terpuruk ekonomimu. Ale molo dang terpuruk tong nak pola doate. Kubereng jasmu na mantap. Alai mula dong musepin lemantak mak. Kanedo. Alani ayo. Saya hujan minta aku do. Aduh, saya mimpi berharap tim musik kita lengkap dan adong bima minjem. Tagading kita sudah milik sendiri, disumbang oleh ruas sektor 11. Mulai sadarion gitar, bass dan monitor sudah milik gereja sendiri, disumbang oleh ruas sektor 12 dan sektor 7 hamudongan.
Na mangidoi pe bagasan todi do. Au di bagasan todi do mangidoi. Tak pola ku dia ricol mak. Langsung amang dari saya. Hamu dongan. Ima molocol mak dari bagasan todi. Hamu dongan. Hampir 25 juta semua itu. Hamu dongan. Holan kontribusi renovasi pe aku. Kado. Alani, ayo kita semangat untuk menjalani hidup ini, hamudongan. Asa mangulu mahita di bagasan todi. Molo col mana mangulu di bagasan todi. Dang Peter muru kon molo di bereng dongan na salah. Dipaingot mardongan las ni roha. Molo col mangulu di bagasan todi. Molo mekel ibana mamereng dongan na doho dorohana mekel. Asadak songon edeni si Ahmad Albar. Asing di bibirmu, asing di roham. Harus seperti itu hamu dongan. Minggu naro pertanyaan mahita di son tatap muka. Adong do saya menukun au. Ai jadi haru ramang pertanyaan tahalakan nga pertanyaan. Tatap muka, kita live streaming, sedih ada doh. Hei Bapak Ibu yang bertanya-tanya seperti itu, tunjukkan hari Kamis harus kulihat dirimu. Ya. Roma hita hamudongan. Pertanyaan mahita di gerejaon, hari Kamis pamuhai sude mahita ro. Tanggal 10 di sematok kita pertanyaan, satau bulunon pertanyaan ta di gerejaon mak. Asa tanggap mak ono bulan ke depan kita penyesuaian tu pandemi. Tu tanggal 10 naman non sudah mah kita pertanyaan ale tuan rumah. Adong matong sektor sada 2 tolu. Tanggal 20 tolu muse tuan rumah ana pertanyaan opa 5 onom. So ngadi mah muse terus. Mau suka kamu bahasa pola mertuan rumah amang pad ditaresok nami. Asa adong dot tong nangga pala kopi teh mamikir kon kanido. Mau losong ini nak pola. Oh nak pola. Berarti sedang bunuh diri kau. Kanido hamu dongan. Sederhana aja hamu dongan nama ngulon. Kanido. Orang nanisong kapan tadi perbadia selalu cinta untuk melakukan yang terbaik. Hanya itu. Au las rohaku di basar na dimotori inang Oscar manang seksi perempuan. Tadinya kita 4.200.000 selama 12 kali. Kamu dongan basar pertama tanggal 22 lebih 6 juta bersih dapat. HP 4.200.000 do target. Asa bui 12 kali 50 juta. Nani hasuhutan nih Kur'ina. Tanggal 29 nani hasuton nih inanar wastu melejit lagi hamudongan 2 kali lipat dari target. Sonari ina hanna. Tapi tanggal 26 hari hana naik ekstra deh dipain tong lubi sian target hamudongan. HKBP Cipayung Cilangkap sedang dikasihi oleh Tuhan Yesus sampai sekarang hamudongan. Aladi yakin dua lebih 50 juta. Leholon di seksi perempuan nani komandan nani situa nahason sinagon. Ayo hamudongan dari kita untuk kita nih. Aladi mau ladok idea do. Aduh, holak kepeng, dang dope on. Sekaligus saya katakan kau sedang mau ke sorga atau mau sedang ke neraka? Sedang ke sorga amang. Atong mau losong ni, pae matorus nadinggan. Bereng ma mana mabalu na disarfati. Sian naso adong doi bahana. Terus mabain nadinggan. Kita tidak sedang terpuruk seperti janda di Sarfat itu. Alanima hamudongan mau lepas mama tado ina na mabalu ina hanna nuaing ditedai. Sotung puluk rohat tamamereng hudu kan omak tay. Ayo hamudongan. Ala huberan nakin nga hira laku bebah. Jadi siapa duluan ke tenda
ibu-ibu inahanda, maka berkat akan semakin melimpah. Udah pula merlujung atong. Jemulak kana jono tupituan tok kabutong dang law hapeng ku perjuluh hamu. Badang binoto beda. Alani hamu dongan, mari kita lakukan yang terbaik. Asa dohonok kumah, is anyone in here is Judas Iskariot? Moloko kamu, no. Adong do, sahalak sakitan waing Judas Iskariot. Dia sedang mengikut Yesus, tetapi langkahnya justru menuju ke neraka. Aku yakin tutu dang dalam hubereng mulai nakin dang adong nakaluar nang gusada. Biasa nang ngetor adong keluar macam tu toilet mah. Hamu dongan sokoni mahita torusate. Asa sonang mahita, bangga mahita namar Tuhanon. Amin. Mulia tema Tuhan di pasat rohanami didinggan di basam las rohanami Tuhan di padunganim. Boy hami Tuhan marhasunangan. Ali Tuhan di bata, di pengut hodo hami Tuhan asam mangulu hami di bagasan toddin ni Tuhan. Molo mangulu hami di bagasan toddin ni Tuhan totu surgo hasunangan 5 tujuan nami. Molo mangulu hami di bagasan daging holan marroha tu pikiran nami totu tu hamatian to sasitong nadus na manikot do hami na bunuh diri do hami. Ali Tuhan di bata. Hu pasahat hami ma Tuhan tuho toddim na badiyay na songgop tu hami huhut patahon hami manangihon hatam mangulahon hatam jala hatami ma halomuan ni rohanami Tuhan hu pasat tami akan namar sahid pemalum marhiti ubat na pinakidot na pinangan na dokter para medis na macam pamatang na akan nagali lehon haguguon akan namarsak Tuhan apuli akan natangis bahen ibana Mikel na putus asa bahen lehon pakirimun na mangulu dinasida ali Tuhan di bata hupasat habi ma Tuhan tuho asa ho matoktong mangguluhon perdalanan ningulu nami marhiti toddim na badiyay unang lehon tung sadetik pe ngulu namyon mangulu di bagasan daging Tuhan di bata kupasat hami ma Tuhan tuho pamarita nami. Nandiluhon ni Presiden Joko Widodo patawi ba na Tuhan mapahin aka kebijakan na marharuan bisuk siyan ko. Ama nami Jenderal Purnawirawan Luhut Bicar Panjaitan pasu-pasu ma Tuhan toktong songon ketua PPKM di Pulau Jawa dohot Bali. Huhut ibana noeng ketua lahu melacak situasi minyak curah na pola harga. Tuhan hupasat hami ma Tuhan tuho panitia renovasi manang panitia pembangunan nanang merenovasi gerejon Tuhan di bata pasu-pasu ma amang situa uskar pergugui iba na Tuhan otik nari sahat mahepeng nami tu 1,2 M alai Tuhan ukak maruha do pikiran di sudi ruas asa olo nasida Tuhan mangalin kontribusi si 500 molo dak tolap 50.000 petaho sehari sebulan Tuhan di bata akan nama kilala di pasu-pasum asa unang puas na sida holan pasaton kontribusi buy mana sida Tuhan muse songon donatur kupasat tami amanami situa mo hantur nip na bertanggung jawab di pelaksanaan ni renovasyon na sida ma Tuhan naluja hampir ganupare roto gerejaon konsultasi dua ke pihak-pihak na berkepentingan tu renovasyon pergugui ibana Tuhan asa di bagasan bulanon mulai ma pahusoron bilut perhubasan tu aula lantai 1 kantor tu aula lantai 2 Tuhan di bata hupasat kami manang panitia tahun kesehatian di hari Sabtu tanggal 10 sadaun adong ma PA keluarga per sektor sada, sektor tulu, sektor 5, dohot sektor 7. Pahehe maruhan nami, asa ulu hami Tuhan maddohoti nang permingguan keluarga pe, nang diaturkan tu hari 10 duaun di permingguan pagi na parjolo sektor sia 10 sada, do 12. Di permingguan manugut na padua kon pukul sia. Sektor sada 2 tolu dohot 4 songoni nang di permingguan pukul 10 5 7 asa
molo na nisonggopan ni todi do hami, naing mahami, radi mangihut tonon. Tuhan di bata, kupasat tabi ma Tuhan marsugut, pesta honon nami mamuse hasasaur di todi perbadia pesta pasca paduakon. Tuhan molo tutudo na nisonggopan ni todim hami, patau hami Tuhan ro, mardapat toko muse marhiti permingguan nami dipukul 10 alu. Sude akkaulo nami di bagasan sa mingguan, tu bagasan tanganmu matukan hupasat tami. Uluhon mahami Tuhan, asa marhamuli ako di ngulu nami, hami pe marhasonangan bahenomu marhiti Yesus, martangnya kami tuho. Amin. Marit de mahita, sian buku ede nomor 640 ayat sada 104 huhut mata pasahat piliata sada A tuhuria sada B tu pembangunan paduahon tu pusat dohot amplop persembahan awal bulan 7 lo nilanggatan. Mari di mahita.
nyakom ma peliata. Ali di bata aman namin na di banua gijang. Hodo haruruan ni saluhut silehon-lehon na dingkan dohot na sa ulibasa na mauliutos. Kupasahat hami masian na lihon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na usus di colom. Pasu-pasu may jalan ramuti. Asa hupar hasyak kami pilanon pati bulhon haracaw mo di tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami medok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de bata aman nami nasotarasam do godang ni selehon-lehon mo di hami todim na badiay dilehon ko tu hami colma sumonggo pi hami na leaon no margaido dilehon ko tu hami jala gumudang do sian portibiot do sian pangisi na sude oppe mauliate marohan nami jala pujion nami mauko ala ni sude habal gaon dohot hamuliomu. Naong pinapatar mo tu hami, say lekon matod di porbadia itu huriam akan na olo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa diajari, dirajai, dipatiur, diperbadiai jala dipatoktong hami mian dibarita nauli ale tod di perbadia say pasada ma huriam asa toktong marlas ni roha obartu pangaramotim. Ale Tuhan di bata, Tuhan Yesus Kristus na badia, sodangi jalapatiur mahami, asa hutada hami akadusa na balga dohot na pepmet si pasidingon nami, say buas maho manesa dosa nami. Asa lambadia, jala ibaru hami ganupari. Asa terbahik kami sahur di bagasan kuria na badia nasa sadai. Say odihon jala padumu hami tu amai. Asa posro hanami madok ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus say tabay silehon-lehon turia asalam gadda torop di akka parberitan nauli dohot pangajari dohot para siroha nama maritahon habal gommu di portibion say sodangi jala pasu-pasu sudi perpunguan ni halak Kristen di gereja di persikolaan nang di bagas nabi asa tahu na sida sahor tu perpunguan sugut say sungguli akan na terpudum jala parguguy akan nagali. Say songgoti ma akan yang dohot na takang marroha. Asa ditinggal kun nasida hajahaton nabi. Say parrohay ma akan na bujo roha. Jala apuli ma akan na marsa dohot na danguli. Asa unang di rupa-rupa portibion akan na manguloy ho. Say tatap ma akan na tergugut dohot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyon di Tuhan Yesus. Say ajari nasida. Maralus jalamian mako di bagasan nasida. Say ramuti ma pikiran ni akka panggonggomi panguhum dohot akka raja asa tigor uhum nasida jala asa dihabiari nasida ari paruhuman sugot say patugu haporsyon nami asa toktong hingot hami nong sesa dosa nami jala buanommu hami tuhanguluan sugot say sungguli pakirimon na mangulu di hami asa posrohan nami nang malake dagingon panguluam mudo muse asa masuk kami mernida di bata ama merhite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin ali aman nami na di banua gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajawmu say saut malomo ni roham di banua tungon songon na di banua gijang lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari sesa madosa nami songon panisa nami di dosa di dongan na mardosa tuhami unang hami tugihon tu pangujunan palua mahami sian pangago.
mulak mahamu di bagasan dame, jalo mapasu-pasu sian di bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata maho. Disodakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan di bata mabuhina tuho, jala dipasaurkon madamena tutodim. Amin. Mulak mahita tertib disiplin tetap prokes tak adu mak basar na adong di tedaan. Selamat hari Pentakosta, salam sehat.